Kusenter ko. Kusenter ko. Supaya terangi. Apa tosi ha ini, he? Ah, permainan. Oh, permainan. Anu, masuan. Coba kulihat ni Masedo ni, he. Apanya dulu? Apa dulu? Itu dulu. Iya, kenapa timpa? Anu, saya cara ni ndak kurva tipu itu bunyi. De'na uga duriang ekkoro? De', habis tak kabar ban laluan. Tengah mabbua duriang aku tang iki. Ya, gimana, Kak? Koro kele jaji uana duriang, koro menre bola ro, mantega matu. Tiga, dua. Mantega tak kusinan ro. Oh, jaji, puya ro manu, Kak. Si maega wana bisa. Ah, aku senter. Senter supaya dilihat di cermin. Makkarung. Kasih naik-naik saya rambutan. Itu yang di atas. Karbu tekro. Tega gelo BGB. Ini. Hah? Gifi-gifi pale asenna. Sudah nih. Kasih anu. Banyak sekali. Kasih rata. Sirata nih. Bedata. Ada rata di situ, itu tapi kami bedata. Saya merata dulu, satunya kacamata tuh. Pora nyala lo. Pora ndak nyala. Siapa nama? Ndak nyala, apa dari Isya. Coba ini nanti HP-nya Kakak Nawang. Senter ko. Nggak biasa madang pola kau dari senter. Terlalu cerminnya lo. Sudah mi bedana ya, sudah. Belum. Depa, sabar. Sabar. Penontonnya hari taman. Ini nama ma bedda penontonnya ma pula bedda. Sama kayak yang Mak Lampir. Bukan deh, bukan. Wah, di bawah sedikit cerminnya, terlalu tinggi cerminnya. Ya. Indo. Ah, coba tuh cila, nakala, Kak. Kenna mana mau tengah tuh. Nggak usah terlalu merah, jelek dilihat. Bagus, Bu, bagus. Tumpai wae dona. Alangi kuasaan kudu si. Ini sedoku itu nih, mana pakai. Buka di nak nona ini. Jangan si pakai cai itu salah. Tapi mana tuh? Jangan terlalu terang, jelek tuh. Wih, pinter, Pak. Tapi tangi ona di. Dah, yang terang sekali. Engka tu dianu, ingat tadi. Bayang-bayang hidung. Terkenal tuh, terkenal. Iya, nasa indo roana juri kengen. Nakak nawe wani kakak Pia. Ke makan deh guru kakak Pia di sini. Mau belajar. Indo. Terlalu dekat cerminnya. Ndak dulu begitu. Kena mana mutu hatun tuh itaro. Boleh. Boleh. Iya, ini Pak Krisya minta matoa. Main nang telepon teliweng nih. Bodoh cerita. Kenapa ki manu na belakang? Sini, menghadap ke sini, nak lihat sini. Ya, belakang. Ya, nengke tu. Tak, senter itu, senter. Senter ki. Senter ki, itu ndak. Jadi senter ki, nek ada itu, anu. Wih, mana jati? Sekali anakku. Kenapa terlalu tebal? Kenapa ndak ada linernya? Tondolo. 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 Mak. Sudah nih. Belum. Ya, sudah. Kasih keluar semua alat-alatnya. Apa mau cari dong? Apanya dicari? Makasih liner, kakak. Kamu nah. Oh, dek isi ya, mi sama tanu kenang. Kamu nah pintar pasal ya. Ini maskara. Lagi. Maskara dulu. Adekku iseng. Nah, macam tak kerja. Sudah nih balik kalau ndak mau. Nggak usah pakai ini, Pak, hitam deh. Rencona saja. Rencona. Pakai maskara nah saja. Rencona cantik. Madafe di banginna. Fa manu lo diawel. Banyak sekali sudah. Yang satu lagi. Cek lah dia, apa? De, nak sana bang. Fasasau to dita HP na Kak Nawa, Pak. Atau dita fasasau ko. Pakai gencu lagi. Sudah nih. Pakai gencu lagi nih. Kakak Pia asisten. Anu tuh mana, madam pola ini. Nakenna ki. Apa kena itu? Nakenna maskaranya. Melalui. Mari dikasih di situ bedak kapan dah? Kasih bedak di situ. Dulu. Tunggu dulu. Kamu tuh. Bahaya ko de, ko de nasabar lah kena di. Ati no mana? Ini tuh lah. Elo seru pasa. Kalau lawi. Ya ku de pa paja mattulili macam tadi bola no na parung motoro e. Oh, kan apa ni dia. Sudah, jangan banyak sekali. Mincak meko taruh faktor di. Sudah. Sudah, jangan banyak sekali. Pona ji coba. Lampe pa bulu matana. Maki pakai bulu mata palsu. Gencunya lagi. Salam. Salam. Mammakeup i. Anu, tapi tata mammakeup. Pada dana kali makeup ero. Seddi to pelajaran ya, di mancaji indo botting masuk ke malo. Iya, termasuk itu bakat ya, harus dikembangkan. 300 ke bawah rita. De nakke ku HP ku engka. Pai ku nonton ku engka. Yang banyak sekali. Dia mau syuting ni. Nah. Nah, ero. Di center ri. Di center. Di center ri, nengka sasyaukuro. Anak ya. Aduh, aduh, aduh. Anu. Jadi anu tak dai. Tinggi sekali cermin mula. Rendah-rendah ki. Bukan. Malah lagi lo mau lisu mungkin Pak lo malah ke. Ini lo lisu. Lo tema benih. Ko lisu mate kakak Pia, lisu matoi. Kenapa belum ada di kena di hidungnya? Mau ikut balik video ya, balik lagi. Putih-putih. Rambutnya lagi kecil. Itu putih-putihnya lah, ada di beginimu. Udah di putih-putihnya. Belum tadi. Iku kalau nak nakal-nakal. Nah, tidak nakal, asal nggak jadi. Biasa nakal-nakal, biasa. Terang tuh. Mundur pere, udah mulai. Aro, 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 ya, ya, aro, asal. Supaya mancung ya, no? Supaya mancung ya. Jadi nafa sore ku di nafa lotongi he. Suka pada bapaknya makan terus. Mana pun nih? Di HP, di YouTube. Di HP Mita, engka metto gaya-gaya ko di HP Mita. Nappo ngattu nonton. Ya, hobi nana to nonton ngono ya. Jadi kalau itu bakal. Apa kak na Mita. Di sini mas, engka bakal pesan kero. Aga senarwa. Ponni lagi seturun. Aro ko ngambo mau makeup. Purana makeup seniro. Bapak dincong. Adekku mengkalingi Pak aja. Foto. Sini ko kasih makeup ko. Sini ki. Mana di foto na ngambo orang di makeup. Nappa nala na fotoi. Kuri api na tu. Dek ne, diga gat. Dek na elo mak dencong. Kalau tidak pakai maskara tidur. Tak dihapus. Ngambek lagi. Sudah nih, gelle. Ngambek lagi. Gelle. Wah. Kakak nawamu paling. Anu. Kakak Pia. Sudah nih. Pengamu lah. Ada mau merokok kan, ndak bisa. Ika itu rambu, rambu, ika, ika. Ika rambu. Simpan ini nah. Apa belum bagus ya? Ya anu, pengambu. Ndak usah. Marah pengecil. Marah pengecil. Ika rambutan. Sibaina. Ini sama mi, sama mi kalau saya Cina ku anu, masih seperti biasa. Tidak bojo. Tidak bojo. Bojo. Iya. Tidak bojo. Nasi inna tidak kasih habis. Sudah, Nak? Nah, ini, Nina. Lihat, lihat, lihat. Pak, ikat dulu rambu, Pak, jelek tuh ya. Sini, ikat dulu. Ikat dulu rambut, Nak. Nanti kasih nih, Mbak. Kasih yang enak. Ikat dulu. Ikat nih, Nak. Pak, mau selesai video. Ikat dulu. Ikat rambut dulu, Nak. Sini deh. Ikat Erna, Erna Sari. Erna. Aku ada kocok kayak. Kasih pagaya. Ya. Lihat dulu Kakak Nawa ini, dadah, dadah dulu. Dadah, dadah. Dadah dulu. Dadah dulu. Dadah dulu. Eh, ketahuan.